Moi, il me faut, pour démarrer une sculpture, il me faut toujours trouver une pièce de départ. En fait, là, j'ai déjà soudé deux paires de tenailles, ici. Voilà, il y a une paire de tenailles ici, on la voit bien. Une autre ici. Ça, c'est une petite truc de jardin. Donc, j'ai modifié, hein, il a fallu que je les coupe, que je les ressoude, et pour donner le mouvement de l'effort. Là, on voit qu'il y a un effort. Et là, donc là, il y a une paire de tenailles ici qu'on voit bien. Bon, ça, c'est un bout de fer qui est un peu arrondi pour faire l'arrière du dos, ici. Et ensuite, ici, on voit une autre paire de tenailles qui fait la poitrine, puisque là, ça va être une femme qui porte quelque chose. S'è vo culleti in Alta Aghjè, ùn pudareti mancà a casa d'Ange Félix. St'anzianu kinesiterapeuta hà cumplettamenti cambiatu d'attività par divintà scultori di ferru. Una passioni fatta mistieri. Dipoi qualchì annu, riesci à vendi i so opari di volti in America o in Svizzera. S'hè ancu fattu a so piccula galleria in paesi. Ça doit être la plus petite galerie, je pense, de France, peut-être même du monde, parce que faire une galerie dans un petit village comme ça, en cul-de-sac. Mais en fait, c'était surtout pour stocker mes pièces, parce que j'en ai tellement qu'il fallait les stocker aussi. Quand même des personnes qui parfois viennent. Ah oui, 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 c'est visité. D'abord parce qu'on a les randonneurs qui passent ici, le Maramar, on a donc pas mal de randonneurs. Et puis, comme je vous disais tout à l'heure, on a quand même, la région nous a mis des panneaux, donc pour indiquer qu'il y avait un sculpteur ici au village. Donc, voilà, on a quand même pas mal de passages, oui. En fait, c'est mes patients, au début, qui ont commencé à me fournir la ferraille. Quand j'avais des nouveaux patients, je leur disais : « Tiens, si vous avez de la ferraille, je récupère. » Hein. Donc ils me mettaient de côté, gentiment. Donc eux, je les remercie parce que c'est grâce à eux que tout ça s'est fait au début. Et aujourd'hui, vous avez complètement arrêté votre activité de kiné, vous Ah oui, oui, oui. vivez de ça, de cette activité. Ah oui, ça fait 8 ans donc, que j'ai arrêté kiné, hein. Donc, oui, on arrive à vivre avec, oui, juste avec les sculptures. Wow. Oh oui, c'est cuit. Originariu di u paesi di Magà, Ange si piace dinò in Alta Aghjè. Incù u tempu s'hè liatu d'amicizia incù u merri di a cumuna. Ça va. Alta Aghjè hè un picculu paesi, ma in 30 anni a so pupulazioni hè passata da 10 à una cinquantina d'abitanti. A municipalità hà compru stu casamentu pocu fà, par stallà a nova casa cumuna sottu è par fà appartamenti cumunali à u primu pianu. Ci hè a dumanda quì, papà? Iè, iè, assai, iè, ci n'hè abbastanza, micca, s'hè ubligatu à scende un pocu, on peut pas, ùn si pò micca mette, sò dui stanzi, trè stanzi, ùn si pò micca mette famigli numerosi. Ma ci hè a dumanda. I terreni sò cari, ancu i casi fatti sò cari dinò, sò casi in petra, una famiglia nurmali ùn pò micca cumprà un bastimentu cum'è ùn compru noi. À mè, hè diventata una résidence secondaire par qualchì turistu, è quì circhemu d'évitallu. Par quì, je dirais, on préempte en quelque sorte, pour que la mairie puisse loger des gens, de préférence que d'avoir des résidences secondaires fermées toute l'année, il y en a assez comme ça. On limite ce genre de truc. È postu chì a dumanda ci hè, u bastimentu attuali di a meria divintarà anch'ellu un alloghju cumunali. Cum'è parechji altri paesi muntagnoli, Alta Aghjè hà suffertu un tempu di a disertificazioni, ma cerca avà à scrive una pagina nova di a so storia.